Azul, ṣbaḥ lxir, merḥba fell-awen i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen, kenwi d-yernan lawan-agi ɣur-neɣ, ɣer lmujin n Radyu n Tizi Uzzu, 11 n tiṭ fell-as 5 n ddqayeq. Amek tuɣem tannumi yal tikkelt deg Radyu n Tizi Uzzu, si 11 armi d 12 n wass, yal lexmis, ad teqqimem di tedwilt i yeɛnan aḥric neɣ tadwilt tacerɛit, yid-neɣ i wass-agi, Docteur Bouizri, azul, ṣbaḥ lxir, ansuf yes-k. Azul, merḥba yes-m-ak, merḥba ya wigad. Nawal, i yellan. Nawal. Ncallah. Wala akka txedmem tadwilt ag Racida sakin Nawal. Ncallah, merḥba, ma d Racida, ma d Nawal, ad kent-yefk Rebbi, ncallah, talaba n sser. Ncallah, Docteur, neɣ Ccix Bouizri. Ad smektiɣ kan Lyas sin uṭṭun n tilifun Radyu Tizi Uzzu, kenwi i yebɣan akka ad tefkem iseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin. Tzemrem ad d-tefkem ɣer 26 22 90 41, ula 26 22 90 44. Meqbel ad nruḥ, Docteur, neɣ Ccix Bouizri, ar isawalen, imsefliden-a, nruḥ ad d-fkeɣ aseqsi n yiwet n tmeṭṭut n Malika si Tizi Uzzu. Tenna-yak-d nekkini ur ɣriɣ ara, ur sɛiɣ ara azal di twacult, tenna-yak-d imawlan-iw d win yettmeyyizen akka gar warraw-nsen. Acu sen-tiniḍ, ad sen-d-tefkeḍ nnaṣiḥa? Aɛṭikem ṣṣeḥḥa, Nawal. Ad jawbeɣ weltma-tneɣ Malika si Tizi Uzzu, ad as-iniɣ, maḥyaf-agi iḍerrun di twaculin, di tcerɛit, d leḥram. Da i zemreɣ ad d-iniɣ, mbeɛd tuɣal ɣer ttrebga, tuɣal ɣer lefhama, tuɣal ɣer lmizan, imawlan, ahat, acḥal iberdan akka d-nettmeslay ɣef temsalt, yeɛni n dderya, aqcic akked teqcict, amer d lebɣi, d tikci n Rebbi, sɛan azal-nsen, sɛan lqima-nsen, sɛan leqder-nsen, ama d aqcic, ama d taqcict, ama yeɣra, ama ur yeɣri wara. Mačči ma yella d tin yeɣran, tettawi-d, tesɛa diplôme, tesɛa lekwaɣeḍ, tesɛa ccahadat, tettali di lgrad, tesɛu azal. Ma daxel, ma ur teɣra ara, meskint ur tesɛu ara azal, tella kan i useyyaq, i tkuzint, ccɣel n wexxam. D aya zemreɣ ad d-iniɣ a weltma Malika, tura ad yehdu Rebbi imawlan-nneɣ merra, wigad ixeddmen maḥyaf, xaṭer llan imawlan, lḥemdullah, fkan-asen azal-nsen i dderya-nsen, ama d aqcic, ama d taqcict, ama yeɣra, ama ur yeɣri wara. Walakin imawlan mačči ad d-inin tura lukan ad yili akka udem s udem, dɣa dinna ad tili teqbaylit, ad tili tcerɛit, ad yili lmizan, ad yili ṣṣwab, cci-agi xeddmen ur iǧuz ara di tcerɛit, ur iǧuz ara. D acu tḥukm ccreɛ di temsalt-agi? D leḥram. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-d yiwen lḥadit igerrez, yenna-d: "اتقوا الله", agadet Rebbi, "واعدلوا بين أولادكم", xedmet leɛdel. D lamer i d-yefka. D lamer, c'est un ordre. Mbeɛd yenna-d: "اتقوا الله", yezwar-d si lxuf n Rebbi. Xaṭer a Nawal, weltma, ma yella lɛebd ur yettagad ara Rebbi, yezmer ad yexdem, d ayen qqaren teqbaylit, agad win ur nettagad Rebbi. C'est-à-dire, win yettagaden Rebbi yezmer ad yeɣleḍ, yezmer ad yecceḍ, walakin ad yuɣal s abrid, ad yestaɣfir Allah. Lidalik, lḥadit waḍeḥ, yenna-d, yefka-d lamer, yenna-k xedmet leɛdel ger dderya-nwen. Ama le côté matériel, ama moral, yeɛni, ama d tikci as-yefk, matalan, d adrim, neɣ d adrim, d aḥulfuyen, d tameẓẓuɣt, ma s-tefka tameẓẓuɣt i mmi-s, ilaq ad s-tefk i yelli-s, ma yella tefka leqder, tefk leqder akk i warraw-is, merra, surtout taqcict yellan deg uxxam, ur tesɛi ara axxam, ur tejwij ara, attan deg uxxam, ur teɣri wara, ur ilaq ara tawacult-is ad s-terr tudert-is d taberkant. Neɣ ad tt-ɛezlen, ad tt-rren ɣer Ad tt-ɛezlen. Ma yella tawacult teɛzel, mbeɛd acu nettraǧu si tmetti amek? Yezmer azekka ad d-teffeɣ s adrum, ad d-teffeɣ ɣer taddart, ad d-teffeɣ ɣer tmetti-ines, ur s-tettak ara azal. D tawacult i d lsas, ilaq ad s-tefk lḥanan, ad s-tefk leqder. D tagi bɣiɣ ad d-nini. Ad nruḥ srid ad neṭṭef asiwel amenzu, Ccix Bouizri. Nadia, azul, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir a Nadia. Ṣaḥ Remḍan-im. Lxir, ṣbaḥ lxir. Ṣaḥ Remḍan-nwen. Ṣaḥ Remḍan-nwen. Aseqsi-im a Nadia? Donc, nesɛa sin iseqsiyen. Amezwaru, c'est que lmukan i yemmut baba, ṣafi, Yerḥem Rebbi. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek ara texdem yemma lɛid, d acu i ilaqen ad texdem, acu i ilaqen ad texdem ara pendant les 3 mois-agi. Pendant les 4 mois et 10 jours. 4 cchur. 4 wagguren u 10 ayyam. Am tessefhem, am tessefhem, ṣaḥit. Aseqsi wis sin, ma ulac aɣilif, ad ǧǧeɣ numéro n docteur, si tefka ḥawa. Qqim deg Lyas, Nadia. Tanemmirt. Qqim deg Lyas. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, neɣ ulac asiwel, di leɛḍil ad yeṭṭef Lyas asiwel wis sin, Ccix Bouizri. Ad nruḥ qbel ad naf useqsi n Mehdi, sin akken ad nuɣal ɣer useqsi n Nadia. Mehdi s Larebɛa n At Iraten, yenna-k d acu-t lḥukm n ccerɛ n imawlan i d-ttseyyfen ɣef warraw-nsen i wakken ad zewǧen zwaǧ n bessif, d ayen ur bɣin ara. Ha-t-an ugur wayeḍ. Ugur wis sin, dima deg imawlan. Dima deg imawlan. Yeɛni, yenna-d Rebbi di Leqran, yettmeslay i imawlan: "يوصيكم الله في أولادكم". Ṛebbi yettweṣṣi-ken f dderya-nwen. D tidet, llant layat, llant laḥadit i d-yennan yettweṣṣin dderya bac ad ḍuɛen imawlan, d leɛǧeb aṭas. Aṭas i yellan. Walakin daɣ, bac ad yili l'équilibre, ad yili lmizan, yettweṣṣi daɣ ccṛeɛ imawlan bac ɣef warraw-nsen, ɣef dderya-nsen. Dderya-nsen. Parmi lwaṣaya, uɣbel-agi, ugur-agi d-tenniḍ, Nawal, amek yeɛni zzwaǧ. Ɣileɣ ur d-iqqim ara annect-agi tura, Yella, malheureusement. Yella chantage. Yella chantage tura. Amek xeddmen chantage? Chantage, par exemple, ad s-yini, axxam-ihin interdit. Tusa-d yiwet n taluft, sɛan un problème 1930, lejdud. Nnuɣen ɣef tmurt, d tamacahut taqdimt. Ba tura, asmi ruḥen ad xedmen nnesba, aqcic d teqcict msefhamen, d acu d ssebba i d-ufan imawlan n teqcict d ugur-agi? Nnan-as, ilaq ad teẓreḍ belli tarix yenna-d belli lejdud mxalafen, nnuɣen, mceččawen, abba, nekkni ilaq ara nexdem nnesba gar-aneɣ. D aɣbel d ameqqran. Ahat wagi di tilifun, maɛlic, ad nezwir deg-s. Ad nruḥ ar Lamya. Lamya, azul. Allô. Axir a weltma. S lxir. Lxir, aseqsi-im. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni ɣef tẓallit. Aql-ikem srid ak Ccix Buyzri. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef tẓallit n ttarawiḥ, win i tt-yettẓallan deg uxxam. Ɣer tmeṭṭut, akka neɣ s umata? Tameṭṭut deg uxxam, nekkini ur ssineɣ ara meḥsub-itt mliḥ, yella win i tt-id-yeqqaren. Anɛam. Nekk d aseqsi-im a weltma. Nekkini meḥsub ttẓallaɣ, teqqar-iyi-d yelli-s n gma, ma maɛlic. Nettat i m-d-yeqqaren Lqur'an akka? Teqqar-iyi-d Lqur'an, nekkini ur ssineɣ ara meḥsub. Ur tessineḍ ara ad teɣreḍ. Ulac uɣilif. Ad n-tǧaweb ɣef useqsi-im, nuɣal ar useqsi-nni n Mehdi, ahat, neɣ nruḥ ar useqsi n Nadia. Ahat, Mehdi, yeɛni, d ayen ula kan d-fkeɣ kan yiwet n zzyada, bɣiɣ ad d-iniɣ belli di tcerɛit ur iǧuz ara zzwaǧ n bessif. Yella umi qqaren di ccreɛ yiwen n wawal, isem-is rriḍa lmuɛtabar. Acu lmeɛna-is rriḍa lmuɛtabar? Lmeɛna-is imawlan zemren ad proposin, ad s-inin belli yelli-tneɣ ad kem-nefk s axxam leflani, i leflani, atan xeḍben-kem-id u kada. Walakin ilaq ad slen i ṛṛay n teqcict, ilaq. Mačči bessif, nettat tebɣa ar yiwet n tama, nitni ad tt-seyfen s chantage, neɣ s la pression, neɣ s wacu yakk ur nǧuz ara, bac zzwaǧ n bessif ur iǧuz ara di ccreɛ n Sidi Ṛebbi. Ur iǧuz ara di ddin, ilaq rriḍa. Imawlan ad wellhen, ad wellhen. Zemren ad fken nnaṣayeḥ, ad fken nnaṣayeḥ, d awelleh. Ad fken ṛṛay-nsen. Ad fken ṛṛay-nsen, d imawlan, usan-d ar ddunit, ulac amdan i yextaren imawlan i qqaren, sɛan tamusni-nsen, sɛan tejriba-nsen, ad wellhen, ad neṣḥen, ad wejhen, ad s-inin a yelli, ma di lemtel, leflani d yir netta, neɣ ma yella tasebba, mačči kan d awal, xaṭer malheureusement, ad nwali alma d tidet. D tidet, yella wanda yettili lbaṭel. Ad d-iruḥ uqcic meskin ad d-yexḍeb, s nniya-s ad xedmen fell-as ajernan. Atan yewweḍ-aɣ-d lexbar, cwiṭ yella, aṭas yerna. Atan leflani ixeddem di la drogue, ixeddem akka, d amakar, ṭuqqet wawal. Ay atmaten-iw, uḍem Rebbi, yella yiwet n laya, ad ɣ-tprotiji akken ma nella. Ad ɣ-teḥrez yakk isem-is, yenna-d Sidi Rebbi, fatabayyanu, lexbar i d-yusan, sɛeddit deg uɣerbal. Fatabayyanu. Ilaq ad steqsin. Ilaq ad tḥeqqeq, ilaq ad steqsin, asteqsi n tidet, ad d-awin lexbar si tɛewwint, si la source i qqaren. Mbeɛd Sidi Rebbi yenna-d, an tuṣibu qawman bijahalatin fatusbiḥu ɛala ma faɛaltum nadimin. Lmeɛna-is, ahat ad tḍelmeḍ amdan-nni, ifi d-yusan lexbar ur nṣeḥḥi wara, mbeɛd d lbaṭel, wa d-grin dama taneggarut. D ay bɣiɣ ad d-iniɣ ay atmaten, ay imawlan, ḥadret yessi-twen. Ilaq, ur ilaq ara yakk ayen iḍurren ur nelha wara, ur t-iqbel ara ccreɛ. Ncallah, nuɣal mi d aseqsi-nni n Nadia, Ccix Buyzri, tenna-k testeqsi-k-id ɣef lɛidda. Tenna-k melmi kan i yemmut, i yewweḍ akka baba-s leɛfu Rebbi, tenna-k amek ad texdem yemma-s-agi lɛidda, docteur? Ǧawbeɣ a Nawal, a weltma Nadia, tamezwarut baba-m ad fell-as yeɛfu Rebbi, s-irzeq Rebbi lǧennet ɛlayen. Ma d baba-m, ma d imugad yemmuten akk, yeɛni, inselmen akk d tenselmin. Wa ad d-iniɣ i yimawlan, llant kra n tregwa ilaq ad tent-txedmem. Qbel ad kem-id-jawbeɣ f usteqsi-inem, tiregwa, lmeyyet mi yemmut, yeḥwaǧ tiregwa n lxir. Targa tamezwarut d dduɛa, dɛwet lxir. Telha dduɛa, ama si tmeṭṭut-is, ama seg warraw-is, ama s la famille-is, ama imeddukal-is, ama. Tis snat, ṣṣadaqa telha, surtout deg wussan-agi ɛzizen, ɣlayen, ɛlayen, ussan n Remḍan, ussan n leɛwacer igerrzen s waṭas, telha ṣṣadaqa i fuqara, i igellilen, i tuǧǧal, i igujilen, ila axirih. Ma yezmer bnadem ad s-yexdem ṣṣadaqa lǧariya, ṣṣadaqa lǧariya-agi, yeɛni, ahat ad s-yebnu sbiṭar, ma yezmer, wigad yesɛan idrimen imeqqranen, ahat neɣ lǧameɛ. Lǧameɛ, tamɛemmart, lakul, dispensaire. D ayen i d-yeddun ṭul. D ayen, بارك الله فيك. Xas yemmut, ṣṣadaqa-nni tleḥḥu akken fell-as. Ṣṣadaqa tleḥḥu fell-as. Le compteur-nni n lḥasanat ur iḥebbes ara. Ur iḥebbes ara. Tura ma d ayen yeɛnan yemma-m, ad tt-idker Rebbi s lxir, tella lɛidda. Lɛidda, Rebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d: يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Tameṭṭut ma yemmut wergaz-is, lɛidda ad tesɛeddi 4 chur akked 10 wussan. 10 wussan. 10 wussan. 4 chur, 4 wagguren, akked 10 wussan. Lɛidda-agi mačči d lḥebs, aṭas i tt-ifehmen. Ad teqqim kan deg uxxam, am akken d lḥebs, am akken tettwaḥbes. Xaṭi. Ma tesɛa ccɣel, ad truḥ ad t-id-teqḍu. Tesɛa ccɣel, ad truḥ ad t-id-teqḍu, ad truḥ ar ṭṭbib, ad truḥ ad tẓer di sbiṭar, ad tẓer amuḍin, ad d-teqḍu i uxxam-is, ad teffeɣ ar ssuq, ad d-teqḍu, ad d-tawi leḥcic n ccerba ma tebɣa, ad d-textir s ufus-is, normal. D acu awah Rebbi, qbel lmeɣreb kan ad tekcem s axxam-is, yeɛni. Ur tettnusu ara berra. Ur tettnusu ara berra, sauf ma yella tella une force majeure, tella ssebba i tt-yeṭṭfen. Ahat truḥ ar yiwet n lǧanaza, mbeɛd ulac transport, d ṭṭlam yeɣli-d dayen. Ulac ttawil. Ulac ttawil, Allah ɣaleb ad tens dinna, ulac deg-s ugur. L'essentiel, mi nettat tettprogrammi, ad texdem le plan-ines, amek ad tekcem qbel lmeɣreb, ad tekcem s axxam-is. Dɣa am akken xedmen tikwal di leɛwayed, tameṭṭut, yeɛni, yellan di lɛidda, ccɣel am tin yesɛan une maladie contagieuse, c'est-à-dire ṣṣabun-is weḥd-s, aserbiṭ-is weḥd-s, akk lecɣal-agi, non. Tagi ulac-itt di tcerɛit, tagi d leɛwayed ur nesɛi ara azal di tcerɛit. D aya kan, d tigad-agi d leḥkam n lɛidda, yeɛni, lakin yiwet lḥaǧa, Ccix Buyezri, tameṭṭut-agi yesɛan lɛidda, tezmer ad teffeɣ akka weḥd-s neɣ ilaq-as yiwen akka? Tezmer ad teffeɣ weḥd-s. Normal, akk anda yella di laman, anda laman, anda ma ur tetteffeɣ i taddart, tayeḍ, amek tmurt n Leqbayel, neɣ normal, ad teffeɣ ɣer taddart nniḍen, ad truḥ seg At Wasif alma d Bumehdi, neɣ ad truḥ si Tizi Uzzu ar Rǧawna, neɣ ad truḥ ar Wad Ɛisi, normal. Ad nruḥ ar useqsi n Werdiya. Werdiya, azul. Axir fell-awen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥḥa Remḍan. Tanemmirt a Werdiya. Ṣaḥḥa Remḍan-ik a ccix. Ṣaḥḥa Remḍan-im a weltma Werdiya, ṣaḥḥa Remḍan akk wigad seg tamẓuɣt i lawan-agi. Kem-ihenni Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A ccix, ad k-id-steqsiɣ. Mreḥba. Ccɣel a ccix, nesɛa problème deg uxxam, problème d amecṭuḥ a ccix, gar yemma, ayetma, yessetma-agi, ḥaṣun ccɣel ttpusin-t yemma bac akken nekk ur ttlaɛiɣ ara a ccix, gma xas iḥqer-iyi a ccix, ikkes-iyi ayla-w, yuwi-as lqeḍra, yuwi-as, ttlaɛiɣ-t a ccix. Tettlaɛiḍ kemmini? Ttlaɛiɣ-t a ccix, gma meqqer fell-i, d dadda ameqqran, et tout. Umbeɛd a ccix, ssmana-agi kan uqbel yiwwas i Remḍan a ccix, ruḥeɣ ɣer taddart, gma-nni yusa-d i Lezzayer, i Lezzayer i yettili, umbeɛd a ccix sellmeɣ fell-as. Umbeɛd a ccix, yemma tenna-yi-d ayɣer ara tsellmeḍ fell-as, tenna-yi-d ad textireḍ gar-i akked yessetma-m akked gma-m-agi, nniɣ-as nekkini kemmini d yemma, ama tugiḍ-iyi ama tqebleḍ-iyi, nniɣ-as winna d gma kif kif, nniɣ-as nekkini ad laɛiɣ gma, ad laɛiɣ yessetma, ad laɛiɣ win i d-yenna Rebbi laɛi-t a ccix, ad laɛiɣ a ccix. Akkagi a ccix, a ccix, akka i nefhem a ccix, ikkes ḥab a ccix, i nefhem i Lqur'an deg wayen i d-yenna Rebbi, لا جنة لقاطع رحم, akka a ccix. Umbeɛd a ccix, seqsaɣ dagi ccix, nni-yi-d ur teḍlimeḍ ara kemmini. Acu a ccix, nekk a ccix, acu ttmenniɣ i ddunit-iw akk, ddunit-iw kamel a ccix, acu ttmenniɣ, rriḍa n Sidi Rebbi sebḥanu d ubrid-is, d ayagi a ccix. Ah, ma saɛdi. Akk a ccix, ḥaǧa nniḍen a ccix, ccɣel a ccix, nekkini ḥefḍeɣ Lbaqara berk, ḥefḍeɣ xilla, layat xilla, acu ṣṣura kamila tan, si mecṭuḥen kan i ḥefḍeɣ. Ccɣel balak 15, 20 tineggura kan i ḥefḍeɣ, acu Lbaqara ḥefḍeɣ-tt a ccix, ur ẓriɣ ara ttarawiḥ ma d lazem ad ẓalleɣ kan a ccix s Lbaqara, neɣ ad sexdeɣ ṣṣurat timecṭuḥin. Très bien, ad tesleḍ i tririt a weltma, بارك الله فيك. Ṣaḥit, acu akk mawḍiɛ ssajda a ccix, ma maɛlic a ccix, ma mawḍiɛ ssajda, mi bɣa mawḍiɛ ssajda a ccix, ma akken i lliɣ akken ad seǧdeɣ. Ad tesleḍ i tririt. Akk i tessneḍ a ccix, ma tkebbreɣ a ccix, ma ara seǧdeɣ a ccix, ṣaḥit, بارك الله فيكم, ṣaḥa فطوركم. Tanemmirt a Werdiya, ad nerr ɣef useqsi-s, Ccix Buyezri, seqsi amenzu, tenna-yak ɣef gma-s. Lukan ad nuɣal ar Lamya, yemma-s, nuɣal qbel ar Lamya. Akken i d-usan, yeɛni. Ulac uɣilif, nruḥ ar useqsi Lamya. Ṣalat n ttarawiḥ, tenna-yak ttẓallaɣ deg uxxam, tella yelli-s n weltma-s tamecṭuḥt, teqqar-as, d nettat i s-d-iqqaren Lqur'an, tenna-yak d nekk ur ɣriɣ ara, tenna-yak ma yeǧuz neɣ xaṭi. Kem-id-jawbeɣ, Lamya weltma, ad am-iniɣ ccṛeɛ acu i d-yenna di tẓallit n ttarawiḥ, xaṣṣatan bismi tmeṭṭut. Tamezwarut, bnadem ad iɣer ayen i yessen, walu kan taṣurt tamecṭuḥt. Di lemtel, di ṭṭarmi tẓureḍ lɛica, ad tẓalleḍ, ad tebduḍ ttarawiḥ, yeɛni taẓallit n lqiyam, taẓallit n yiḍ, taẓallit-agi n Remḍan, ttarawiḥ. Ad d-teɣreḍ ṣuret Lfatiḥa di rrekɛa tamezwarut, mbeɛd ad d-teɣreḍ laya i tessneḍ. Walu kan ad d-tiniḍ matalan, قل هو الله أحد, akka yekfi. Ma tessneḍ complet, yeɛni ṣuret Lixlaṣ, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah ibarek. Neɣ ma ulac walu kan cwiṭ kan si laya. Yeɛni yiwet n laya tekfi. Ayen kan i tessneḍ. Ma yella d tin ur neḥfiḍ ara, walakin tezmer ad d-tɣer. Tezmer ad d-tɣer, walu kan tessers lmeṣḥef zdat-s. Nnesxa zdat-s, ddaw nnesxa-nni yesɛan leḥruf imeqqranen, bac ad twali, tezmer ad d-tɣer normal, di ttarawiḥ, di ṣalat nnafila. D aya, yella daɣ ubrid wayeḍ, izmer tin yeɣran deg uxxam, d yelli-s n gma-m, neɣ n weltma-m, neɣ acu, tezmer ad texdem nettat d limam yid-m. Yeɛni, ad tẓalleḍ yid-s. Ama d tislit-im, nessirim azekka tamɣart ad tekfu lgirra gar-as akked teslit, ad tẓall tislit, neɣ le contraire, d ayen igerrzen. C'est-à-dire, izmer mmi-m, izmer umɣar-im, izmer urgaz-im. Ṣalat lǧamaɛa, akka. Ṣalat lǧamaɛa, barakallahu fik. Izmer ad tezwir. Tesɛa lḥasan akter, ma tesɛa lḥasan akter. Ad tezwir nettat teḥfeḍ, kemmini ad tẓalleḍ s ayeffus-is nettat. Ma di snat yid-kent kan, s ayeffus-is, ad tebdu nettat am akken d limam, ad texdem d limam i kemmini, ad teẓẓal, ad d-tini Allahu akbar, Allahu akbar, ad s-tefkeḍ tameẓẓuɣt, s ṣṣut ad tesleḍ kemmini, ad d-tɣer lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, ad d-tɣer taṣurt s ayen tessen ukada, mi terkeɛ, ad terkeɛḍ, ad tuɣal ṣalat lǧamaɛa. Daɣ tagi tǧuz. Tagi dɣa c'est l'occasion bac ad d-fkeɣ awelleh, yeɛni, i twaculin, mačči alamma tameṭṭut teffeɣ, mačči akk tilawin yesɛudin lḥal ffɣent ar berra, ɣer leǧwameɛ, llant i yetteffɣen ɛla kulli ḥal, nti ɛin Rebbi, walakin tin yesɛan leɛder, tesɛa lxedma deg uxxam aṭas, seyyeq, sseww, ssired, ukad ila axiri, ur tezmir ad telḥeq, ur teqḍiɛ neɣ teɛya, ad teẓẓal deg uxxam-is. Win ifehmen, iɣran, issen leḥkam n ccreɛ, yezmer ad iẓẓal s twacult. Ama d argaz, ad iẓẓal akk, yeɛni, ensemble akk wigad yellan. Ma yella d tameṭṭut, ad teẓẓal kan s tlawin. Ad teẓẓal kan s tlawin. Hata, d tagi d lmeɛna n ṭṭalat. Ad nruḥ ar useqsi n Werdiya, i d-iseqsan ɣef nek yemma-s tessextar-itt gar gma-s d yessetma-s, gar-as nettat, ṣilat ṛṛaḥim. D ayen iweɛren aṭas, a weltma Werdiya, tamezwarut am iniɣ, tebɣiḍ rriḍa n Sidi Rebbi, kem-isuḍ Rebbi ɣer lebɣi-m, ama sseɛd-im. Llan aṭas n yimdanen ttwalin kan ad rḍun fell-asen lɣaci, ula ma yella Rebbi ur yerḍa ara fell-asen. Kemm atan tessneḍ leṣlaḥ-im, kem-iɛuzz Rebbi. Rriḍa Allah, d wagi d ṣṣeḥ, wagi d lsas, d wagi d agerruj ara inefɛen bab-is ama di ddunit, ama di laxert. Ma d uguren i yellan gar watmaten-im, yessetma-m akked yemma-m, d ugur i ttin akk gar twaculin. Xas akken iḍlem-iyi, iḍlem-itt gma-s-agi. Walakin tura zwireɣ di tyemmat, tayemmat tesɛa azal d ameqqran. Ad d-fkeɣ, ad awelleh i dderya, ad s-iniɣ ḥadret, ḥadret, ḥadret ad tḍelmem imawlan, surtout tiyemmatin i yesɛan azal d ameqqran, d ameqqran di tcerɛit-nneɣ. Waṭas layat i yellan, ayuḍ Rebbi mi ɣ-d-yenna: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Ulac awal xfifen deg yilsawen, ma d-ini, as-ini tmeṭṭut taqcict i yemma-s, neɣ mmi-s i baba-s, as-ini uff. As-tini matalan i yemma-s, seyyeq-iyi-d neɣ sseww-iyi-d, as-tini uff, ɛyiɣ, uff-agi ɣas xfif, walakin ẓẓay ar Sidi Rebbi ur ilehhu ara. Ẓẓay di lmizan. Ẓẓay di lmizan. Ṣafi, tagi d awelleh i watmaten d yessetma bac ad sɛun ṣilat ṛṛaḥim akked yemma-tsen, u d lwajeb fell-asen. Igura tura kemm tenniḍ-d gma ameqqran, ana awal mi d-nenna dadda. Lukan d lebɣi awal-agi n dadda yesɛa azal. Yesɛa lqima. Yesɛa lqima. Ma s-tini teqcict i gma-s ameqqran dadda, d lḥurma, d leqder, d lemqam ɛlayen, lukan d lebɣi ad as-yefk azal. Ad d-yehdu Rebbi lɛibad-is, d aya d-iniɣ. Yeggra-d kemmini gma mi d-yusa, tenniḍ-as mreḥba, tselmeḍ fell-as, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad m-yefk Rebbi talaba n sser, axaṭer ulamma iḍlem-ikem, kemmini terẓeḍ ar ɣur-s, akken qqaren i teqbaylit, win iǧǧan i yenǧan, a win iǧǧan i yenǧan. Mačči ad am-iniɣ gma-m iḥqer-ikem, ḥkem ḥqer-it, netta yeǧǧa-kem, kemm eǧǧ-it, non. Di tcerɛit neɣ di teqbaylit, a win iǧǧan i yenǧan. Barakallahu fik. Ma d yemma-m, tecceḍ, teɣleḍ, imi m-d-tenna d netta xtir, d netta neɣ d nekkini. D lɣelṭa, xaṭi. Ini-as, akka s-tenniḍ kemmini, tesɛiḍ lḥeqq, ad kem-xtireɣ kemm d yemma s wazal-im d ameqqran ɛlayen ɣlayen, daɣ atmaten-iw ur iǧuz ara di tcerɛit ad gezmeɣ yid-sen ṛṛaḥim. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d di lḥadit, yenna-d: لا يدخل الجنة قاطع، yeɛni قاطع الرحم. Di lḥadit wayeḍ, yenna-k الرحم معلقة بالعرش, yeɛni s lɛerc Ṛṛeḥman, d acu s-teqqar? Tenna-yas: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. Mačči d ayen isehlen, d ayen ẓẓayen aṭas, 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 ugad igezzmen iẓuran neɣ idammen i ten-icerken akk d imawlan, neɣ akk d watmaten, neɣ d tiyessetmatin. Tesɛiḍ lḥeqq win txedmeḍ a weltma Werdiya, am yefka Rebbi, ncallah, sser d liser, wa am yefka Rebbi lkuraj ad tkemmleḍ deg ubrid n ṣṣwab. Asteqsi wis sin, tenna-k ɣef ttarawiḥ. Taẓallit n ttarawiḥ. Tura netta teḥfeḍ, Allah ibarek, tisuṛt n timecṭaḥ, d ayen igerrzen, macallah. Terna surat Lbaqara, tasuṛt tameqqrant akk di Leqran, tasuṛt tis snat i d-yusan di nnesxa. Akken txedmeḍ igerrez. Ma yella di ttarawiḥ-inem, ma yella ad teqqareḍ kan, newweɛ, ad teɣreḍ matalan di surat Lbaqara, di rrekɛa tamezwarut ad teɣreḍ ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه, waḥed 5, 6, 10 layat. Allah ibarek. Mbeɛd rrekɛa tis snat kemmel. Neɣ rrekɛa tis snat, uɣal ar tsuṛt tamecṭuḥt, uɣal matalan والضحى والليل إذا سجى, uɣal wa surat والعصر, xleḍ-itent akken tebɣiḍ, ijuz. Lmuhim, ḥtarmi ttertib, c'est-à-dire, mačči di rrekɛa tamezwarut matalan, ad d-tawiḍ قل أعوذ برب الفلق, rrekɛa tis snat, ad d-tuɣaleḍ ɣer surat Lbaqara, xaṭi. Ad truḥeḍ ɣer tina ilan deffir, ar zdat, yeɛni surat Nnas. Ma teɣriḍ Ayat Lkursi, Ayat Lkursi, par exemple, di surat Lbaqara. Mbeɛd, tebɣa ad tkemmleḍ rrekɛa taniya, ad tkemmleḍ kan di Lbaqara, ruḥ ar أواخر البقرة. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Nniɣ-d akken awal, parce que madam teḥfeḍ-itt, ṣafi teẓra anda lliɣ, yeɛni. Teḥṣa anda tella. Teḥṣa. Ha-t-a akkagi iǧuz, wa ad iqbel Rebbi, ncallah. موضع السجود, anda d-tufiḍ llaya n ssujud, وهم يسجدون له ساجدون, dinna mubacaratan, ɣas telliḍ teqqareḍ Lqur'an, ṭabɛan, ad tseǧdeḍ mubacaratan. Ad d-tiniḍ Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa ad tseǧdeḍ. Ad tseǧdeḍ sejda waḥida, isem-is sujud at-tilawa, i s-qqaren di lfiqh al-islami, sujud tilawa, yiwet n ssejda kan, سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله, tzemreḍ ad d-tefkeḍ dduɛa, سجد لك سوادي وآمن بك فؤادي فارزقني علما ينفعني وعملا يرفعني, dɛu s teqbaylit, normal, di sujud, c'est permis, dɛu s ay luɣa i tebɣiḍ. Mbeɛd ad d-tiniḍ Allahu Akbar, ad d-tekkreḍ, ad tkemmleḍ layat i d-yeggran nniḍen, mbeɛd terkeɛḍ u tkemmleḍ taẓallit-im, normal. Asteqsi wis tlata ɣef ttekbir. Mi d-iḥḍer ad txedmeḍ ssujud, ilaq ad txedmeḍ ttekbir. Ad d-tiniḍ Allahu Akbar. في كل سجدة, ḥetta di sujud ssahw, umi qqaren sujud n tatut, ma yiwen yettu, ur yeẓri ara ma yezged neɣ yessenqes neɣ acu, ma sujud lqebli neɣ mbeɛdi, ad txedmeḍ, ad d-tiniḍ ttekbir, ad d-tiniḍ Allahu Akbar, wa ad tseǧdeḍ. Nuɣal ar useqsi nniḍen, Ccix Buyezri, yenna-k d acu-t leḥkem n ddin, leḥkem n ccreɛ, ababat i yugin i mmi-s ad yezweǧ taqcict i yebɣa. Xas akken nettat, imawlan-is ur sɛin adrim, neɣ d lfuqara, netta d win i yesɛan adrim. Allah ya Rebbi, Allah. Nuggad ad yuɣal uqelmun s iḍarren. Voilà. Nuggad ad yuɣal uqelmun s iḍarren. Di lebɣi. Teddu ɣer din ahat. Teddu ɣer din. Ama di tcerɛit, Nawal a benti, toujours heddreɣ ɣef teqbaylit, xaṭer taqbaylit tcudd ar tcerɛit. Dina tacerɛit, la référence tamezwarut, taqbaylit neɣ tajaddit. Mačči d lmizan-agi ssexdamen, yesɛa neɣ ur yesɛi, xaṭi. Aqcic-agi iqṣed yiwet n twacult bac ad ijweǧ, ad yawi yelli-tsen s lebɣi, s rrḍa-ines. Kečč ay imawlan, a baba-t neɣ ay imawlan, ɛiwnet, xedmet-as afud, ur s-xeddmet ara uguren, ur xeddmet ara lmizan, madam tawacult n teqcict-agi d igellilen, ur sɛin ara, ṣafi, yessi-tsen ur zewǧent ara, xaṭi. Tesɛa agerruj ahat nniḍen, ur yettnuz ara di leswaq. Yella wayen ur yettnuz ara di leswaq. Lukan yakk kulci yettnuzu di leswaq, ṣafi, amerkanti yewwi kulci, igellil ad iqqim ulac meskin. Yella ṣṣwab, yella leḥdaqa. Leḥdaqa, awi-d tameṭṭut iḥedqen. Leḥdaqa-yagi amek, yeɛni, semmeḥ-iyi, balak ad tafeḍ yiwen yesɛa 20 dukturat, walakin ma ur yettwarebba ara, ur yeḥdiq ara, dayen ur yesɛi ara. Ça veut dire, agerruj ameqqran ur t-yesɛi wara. Mačči s wedrim, tirrugza ur tettnuzu di leswaq, leḥdaqa ur tettnuzu di leswaq, ttrebga, lḥerma, nnif, wigad-agi lecɣal-agi merra. Awah a Rebbi, awelleh la société neɣ ad t-nwelleh ar cci-agi. Mačči mmi-k ma yebɣa ad ijweǧ akked yiwet, imawlan-is d igellilen, ad s-tiniḍ xaṭi, ad txedmeḍ l'opposition, pourquoi, acu n ssebba? Parce que d igellilen, xaṭi. Ma, non, xaṭi. Mada bik belɛeks, yeɛni, ahat dinna tafeḍ lxir d ameqqran. Ur d-neqqar ara imerkantiyen ur sɛin ara ayen nniḍen, ḥaca, llan wigad yesɛan yejmeɛ-itent yakk. Ama d ddunit, ama d laxert, sɛan kulci. Walakin, ad nelḥu kan di tcerɛit, d abrid n sslama, ur tekki ndama, Mmi-k yeqseḍ yiwen n wemkan, ɛiwen-it, xdem-as ifadden, ur s-xeddem ara uguren, ur tettili ara ssebba d iẓawaliyen neɣ d igellilen, d tagi d ssebba bac ad s-tiniḍ nekkini ur qebbleɣ ara zzwaǧ am wagi, xaṭi, xdem-as ifadden, ur s-ttruẓu ifadden. Tanemmirt, Ccix Buysa. Tanemmirt. Mazal-iken dima di tedwilt tacerɛit, deg uḥric wis sin, tuɣal-d akka ɣur-wen yal lexmis 11 alma d 12 n wass, ass-agi yid-neɣ Ccix Buyezri ad d-irren ɣef iseqsiyen-nwen deg uḥric akken ddin ɣer 026 22 90 41 44. Ad nruḥ a Ccix srid ad neṭṭef asiwel-agi n Ɛebdelwahab. Ɛebdelwahab, azul. Ṣbaḥ lxir a Nawal, ṣbaḥ lxir a ccix-nneɣ. Allah yesselmek, ɛeslama-k a Ɛebdelwahab. Ṣaḥa Remḍan-ik a Ɛebdelwahab, aseqsi-ik. Ṣaḥa Remḍan-nwen kunwi. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ccix-nneɣ, ad k-seqsiɣ nekki, technicien n tmacinin-agi textile. Alors xeddmeɣ-tent, alors tikwal ttmudden-iyi-d les clients, ad sen-xedmeɣ les dessins deg-sen iɣersiwen, tikwal même leɛbad. Alors, est-ce que yaǧuz ad xedmeɣ les dessins-agi? Xaṭer sliɣ yiwen lḥadit, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win ixedmen dessin yesɛan ṛṛuḥ, ad t-ikellef Ṛebbi yawm lqiyama, ad s-ixdem-as ṛṛuḥ, ma s-tkecmeḍ ɣer ǧahannama. Est-ce que lḥadit-agi iṣeḥḥa? Est-ce que yaǧuz ad xedmeɣ les dessins-agi i les clients, neɣ ad sen-iniɣ xaṭi? Barakallahu fikum a ccix. Tanemmirt a Ɛebdelwahab, ad nerr akka ɣef useqsi-ik, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, Ccix Buyezri. Ad nezwir di Ɛebdelwahab. Ɛebdelwahab, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tacerɛit tcudd akk ɣer tudert-nneɣ merra. D acu i iḥerrem ccreɛ-nneɣ? Wigad i ixeddmen, par exemple, statue ad t-ixdem yesɛan ṛṛuḥ, yeɛni. Nekkni waha Ṛebbi le statue-agi neɣ ttexlid-nni qqaren deg wulawen. Deg wulawen, parce que tigi d lɛibadat tiqdimin, ɛibadat finiqiya. Finiqiya, d tiqdimin yesɛan 4000 iseggasen qbel ad d-ilal Sidna Lmasiḥ ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ahat lweqt ur yesmeḥ ad d-fkeɣ kra n ttfaṣil, bɣiɣ ad d-iniɣ ggrant-d kra n leɛwayed tiqdimin. Hada lɛibada n lkuffar zik, lɛibada n lkuffar. Leṣnam, naɛam, am tura ad truḥeḍ ɣer tmeqbarin, Nawal a benti, ad tafeḍ xedmen-as dinna aman, xedmen-as kada, qqaren ṛṛuḥ-is ad tdewwir, ad d-tas, ad tsew, kada, wa ixeddem yakk lecɣal. Llant temsal ad tent-nxeddem, parce que d leɛwayed tiqdimin ur sɛint ara akk aẓar ɣer tcerɛit. Ṣafi, tagi ur teǧǧuz ara, lɛebd bac ad ixdem akka, yeɛni, ṛṛusum yesɛan tili, yesɛan ṛṛuḥ, mulac lḥadit-agi d-tenniḍ, lḥadit iṣeḥḥa, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-d nnahy. Ṛebbi yawm lqiyama ad s-yini, ha-t-an txedmeḍ i ddunit, tura err-as ṛṛuḥ. Anfex fiha ṛṛuḥ. Ṭabɛan ur yezmir ara siwa le créateur, siwa Ṛebbi subḥanu, i yezmer ad yefk tarwiḥt i txelqit merra, ama d imdanen, ama d lḥayawanat, ama. Ṛṛusum-agi d-tenniḍ, madam ccix, technicien txedmeḍ, in-asen xaṭi, bac ad txedmeḍ lɛibad, xaṭi. Bac ad txedmeḍ la nature, d ayen igerrzen, txedmeḍ ṭṭjur, ad txedmeḍ lwurud, ad txedmeḍ zzuhur, akk lecɣal-agi kamel, idurar, isaffen, ukada, akk d ayen yeɛnan ṭṭabiɛa, d ayen ilhan, d ayen igerrzen, mais bac ad txedmeḍ lɛibad, ad tresmeḍ, ad txedmeḍ ṛṛesm n lɛibad, tagi ur telhi wara, xaṭi, a gma Ɛebdelwahab. Nruḥ ɣer useqsi nniḍen n Karima, Ccix Buyezri. Karima si Mirabeau, tenna-k d tamuḍint, d tin yesɛan diabète neɣ lehlak-agi baṭel akken sskeṛ, ur neɛni axxam anda nsiwel. Tenna-k d tin tesɛa ṣṣenf amenzu, tekkat tiseknatin neɣ l'insuline, tenna-k-d yusa-yi-d ẓẓay i wakken ur ttuẓumeɣ ara, xas akken tehlek tettuẓum, Ccix Buyezri, tenna-k sɛiɣ 58 sna di leɛmer. Acu tenṣeḥ, docteur? Xas akken ahat ṭṭebba nnan-as ahat ur ttuẓam ara, d ayen i yeǧuzen ara, i ṣṣeḥḥa-is. Di temsalt-agi a weltma, as-taɣeḍ awal i ṭṭbib. Ẓẓay, xaṭer nekni tameṭṭut tazzayrit ɛumumen tettak-as azal d ameqqran i Remḍan, d ameqqran. Yakk, yeɛni, Iǧazayriyen ɛumumen, walakin surtout tameṭṭut. D'ailleurs, i ibeddun Remḍan d imezwura, d tullas, tiḥdayin timecṭaḥ. Tesɛa azal 58 sna tettuẓam akk lḥayat-is. Ass-agi-nni tuḍen, ncallah, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ad d-yawi Rebbi ccfa akk i imuḍan merra. Madam tewwḍeḍ ɣer degré-agi, ɣer ddaraja-agi n l'insuline, dayen, dayen, ad teččeḍ Remḍan-im, tesɛiḍ ad txedmeḍ lfidya, ad tessufɣeḍ lfidya, lfidya, le minimum-ines c'est 30 dinars, bac medden ad ẓren. Le minimum. Walakin ma tefkiḍ la moyenne, 100 dinars, yeɛni 100 idinaren, 10000, i ugellil, iṭɛam meskin, d ayen igerrzen, d ayen yelhan. لا يكلف الله إلا نفسا إلا وسعها. Walakin le minimum, neɣ 3000, 3000 le minimum, tagi tezmer ad s-takk ɛumum lɣaci, d ayen xfifen, d ayen fessusen. Ma tefkiḍ 100 dinar, yeɛni 10000 i wass i ugellil, Allah ibarek. Ma tefkiḍ akter, ɛla ḥsab akken tettɛiceḍ di lḥayat-im, d ayen igerrzen. Walakin i ubeɣbel, ilaq ad tekkseḍ i wul-im, wakk ugad yesɛan lḥala am tagini, am yini tura anawal, amek lɣaci akk uẓamen, nekk ad tetteɣ, sɛiɣ alajer, fkiɣ kan idrimen fell-as. Madam tefkiḍ adrim, lfidya i ugellil, am akken tuẓameḍ, am kemm am yiwen yuẓamen. Bac imuḍan merra ilaq ad hennin wulawen-nsen. Ur k-iqqar ara nekkini jreḥ tasa-w, ijreḥ wul-iw, am kečči ɣer Remḍan, ad wen-d-fkeɣ lqaɛida n ddheb, lqaɛida-agi n ddheb. Isem-is, إذا سلب الله ما وهب، أسقط ما أوجب. إذا سلب الله ما وهب، أسقط ما أوجب. S teqbaylit, Sidi Ṛebbi ma yella yekkes ayen i d-yefka, tazmert n tt-id-yettaken, ma yekkes Ṛebbi tazmert i yiwen, wagi d ما وهب, yekkes-as-tt, أسقط ما أوجب, yeɛni ayen i yewǧeb fell-as yuɣal yekkes-as-t. Inna-yas uẓum, ma tesɛiḍ tazmert, truḥ tezmert, dayen ur tuẓum ara. D acu ttaɛwiḍ-ines, lbadil-ines, am akka d-nenna, d lfidya. Ad tṣeddeq. Ad tṣeddeq fell-as, ṣṣadaqa-nni fell-as, tesɛiḍ lajer a weltma, am kemmini, am igad yuẓamen kif kif, kkes aɣbel i wul-im. Xas s-nini Karim, a Ccix Buyezri, ma twefqeḍ akka ṛṛay, ma tuẓam, xas akken tuḍen, tuẓam, c'est un suicide, zdat n lqima-nni s ttawil. Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yenna-d, anawal a benti, yenna-d: لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Yenna-d: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Sidi Ṛebbi yebɣa ad yessixfef fell-aneɣ, ur ilaq ara bnadem ad tt-iṭṭef akka d zzɛama, neɣ akken am yini ẓẓay fell-i ad ččeɣ Remḍan, ad iruḥ ad tuẓum, neɣ ad yuẓum umuḍin, mbeɛd ad d-yaf iman-is di lmaḍerra, les urgences, ad d-yaf iman-is di lkuma, ad d-yaf iman-is. Ssebba yenɣan iman-is. Ssebba, tagi ur teǧǧuz ara. Tagi ṭariqa min ṭuruq yessawaḍen ɣer lintiḥar, u lintiḥar d leḥram, Sidi Ṛebbi. Ad nruḥ ɣer useqsi nniḍen, nekk cudden ar waggur akka n Remḍan, a Ccix Buyezri, yiwet tmesflit i d-tseqsi ayɣer aggur akka n Remḍan, yal tikkelt yettaẓ-d s 10 wussan. Asteqsi-agi ack-it, yeɛni bab-is, akid. Acḥal akka mammek yella deg wallaɣ-iw. Tusa-d akka tegnit i wakken ad d-tefkeḍ tiririt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛni asteqsi yesɛan azal d ameqqran, wagi icudd ar ɛilm lfalak. L'astronomie mubacaratan. S lemɣawla kan akka, ad d-iniɣ llan qqaren الأشهر الشمسية, llan الأشهر القمرية. الأشهر الشمسية, janvier, février, mars, avril, mai, juin, c'est normal. Ṭṭef l'agenda, teẓriḍ acu ad txedmeḍ, melmi ad d-yas lḥedd, melmi ad d-yas larebɛa, melmi, akka ma iɛǧeb-am acḥal iseggasen ar zdat. Walakin, الأشهر-agi القمرية icudden s aggur, الحركة الفلكية, i waggur, i yiṭij, i lqaɛa-agi fi nettɛici, tagi tcudd ɣer umi qqaren الأشهر-agi القمرية, neɣ qqaren-asen الأشهر الهجرية. Fahmeḍ, matalan, aseggas-a, 1434 للهجرة. Leḥsab i inselmen. Inselmen, seg wasmi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم. Leḥsab ssin i yebda, di zzman Sidna Ɛumar Lxeṭṭab, inejmaɛen ṣṣuḥaba, dinna i msefhamen, xedmen ttarix-agi lhijri. Walakin الأشهر-agi الشمسية, xaṭi, wigad-agi cuddent s iṭij, janvier, février, mars, avril, إلى آخره. Lidalik, qbel ass n letnin iɛeddan, meqqar ليلة الشك. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. عليك نور، بارك الله فيك. Nawal, ما شاء الله, di lḥadit, الله يبارك, yeɛni, ما شاء الله. يعطيكم الصحة. Akid dinna swaswa Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Walakin même le charme-ines ma nettraǧu. D'ailleurs, teḍra di Fransa, ussan-agi yeḍra deg uɣbel d ameqqran. Ɣelḍen. Ɣelḍen. Ɣelḍen, almi 12 acḥal d-issawlen, waḥed minimum waḥed 30, sɛan aɣbel d yiwen. Inna-k nuẓam, mbeɛd f 12, SMS, aceggeɛ. Ur ɛtamden ara ɣef waggur, رؤية الهلال, akka. Netta sser ameqqran ma neɛtamed ɣef waggur. Ur d-neqqar ara belli meɛna la science ur s-nettak ara azal, xaṭi, s-nefka azal, walakin madam ɛulama lfalak, Sidi Ṛebbi Lqur'an Lkarim inna-k: فاسأل به خبيرا. Nnan-aɣ-id d lmuḥal ad twalim ass-nni, parce que ila lɣim. Ila lɣim. Ila usigna. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yaɣ-d: ma yella, فإذا غم عليكم, Ma yella d asigna ur twalam ara, akmilu ɛiddata Caɛban, yeɛni 30, yeɛni nkemmel 30. Xlaṣ, ad neḥseb, au lieu neḥseb 29 Caɛban, neḥseb 30 Caɛban. Ad t-nexdem yennekmal, mbeɛd ass-nni, azekka-nni, ass amezwaru Remḍan, ad nebdu Remḍan-nneɣ. Ṣafi, tamsalt-agi n 10 mi d-ineqqes, lidalik ad uɣaleɣ même ar zzakat, qbel ad ǧawbeɣ ɣef Remḍan. Di leɛcur, i neqqar i yimdanen, ad txedmeḍ aggur-ik deg lechuṛ-agi lqamariya, mačči lechuṛ ccemsiya. Matalan, Nawal, yerzeq-ikem-id Ṛebbi 100 melyun deg waggur-agi. Ncallah. Ncallah. Alors, 100 melyun, ad am-iniɣ ḥseb seg wass i Remḍan. Mi d-izzi Remḍan d-iteddun, ad tessufɣeḍ 2,5%. Ad tessufɣeḍ umi qqaren leɛcur-inem. Pourquoi ? Parce que ur d-qqar ara nekk ad ḥesbeɣ tura di juillet, xaṭi, ur xeddem ara juillet comme repère. Xdem Remḍan comme repère. Pourquoi ? Xaṭer lechuṛ-agi lqamariya ssenqasen-d 10 ayyam. Neqs-as-d 10 ayyam. U tagi di lfayda n ugellil. Ad iqerreb ar ɣur-s, yeɛni, bac ad yaweḍ leɛcur di lawan akter n lechuṛ ccemsiya, u tcudd am akka d-nniɣ lḥaraka n lqaɛa deg nettɛici, akked waggur i ɣ-d-yusan sufella-nneɣ, d lḥaraka-nsen ineqqes ḥisabiyen, ahat wi semḥ bac ad d-fkeɣ, yeɛni, kra n tfaṣil falakiya, amek ineqqes s lqedra n Sidi Ṛebbi subḥanu, 10 ayyam, i ineqqes ɣef waggur ccemsi, yeɛni f janvier, février, mars, i lḥikma n Ṛebbi i tt-yebɣan, i tt-yeẓran, di lɣayb, walakin tesɛa lmuberri-ines lɛilmi, muberri ɛilmi falaki. Tcudd ɣer lḥaraka, amek i tettḥerrik lqaɛa, akk tdewwir f yiman-is, tdewwir f waggur ukada, yeɛni had lḥaraka ntaɛ dawran الأرض حول نفسها, tneqs-d s lqedra n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, كل في فلك يسبحون, tneqs-d 10 ayyam, mkul seggas ɣer deffir. Ad nruḥ srid ad neṭṭef asiwel n Werdiya. Werdiya, azul. Ṣbaḥ lxir. Sslam ɛlikum. Ṣbaḥ lxir. Ad k-id-yuɣal a ccix, axaṭer ccɣel ur steqsin a ccix. Ẓriɣ a ccix acu i d-yenna Ṛebbi subḥanahu f lwaldin. Nekk déjà baba ur sɛiɣ ara, sɛiɣ kan yemma. Nniɣ-ak-id a ccix, ẓriɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu ad yerḍu fell-i mi terḍa fell-i yemma. D tidet. Ur akka a ccix, umbeɛd a ccix, yemma-agi a ccix, ccɣel a ccix akked yessetma, nnant-iyi-d nsellem-ikem akk, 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 ma tuɣaleḍ truḥeḍ deg umam-agi. Nekk a ccix qqareɣ-as-id i yemma, nekkini kemmini d yemma ad d-ruḥeɣ, akken imi wa xdem-iyi. Xas iyi-tewteḍ ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Umbeɛd a ccix, yessetma-nni akk lliɣ sɛiɣ tlata yessetma, nnant-as-id i mmi, nekk axaṭer d tameṭṭut i nnebran, a ccix, ttɛiceɣ weḥd-i, nnant-as i mmi, ula d taggara tesɛa aseggas, nsellem-itt xaṭer tettlaɛi gma-agi. Ccɣel a ccix, nekkini ttnadiɣ a ccix lmurad n Sidi Ṛebbi subḥanahu, akked yemma a ccix. D ayagi, akk wayen i d-yenna Ṛebbi akk a ccix, bɣiɣ ad xedmeɣ. Acu a ccix, nettat a ccix, nettat a ccix i yeqqaren ur ttlaɛi ara gma-m-agi. Nekk a ccix, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ccɣel ur skiddibeɣ ara, aql-i la d-selleɣ i ṛṛadyu, aql-i heddreɣ, aql-i ttsellen akk medden. Ḍemɛeɣ a ccix, bɣiɣ ad sɛuɣ imawlan a ccix, ulac wi d-ittruḥun ɣer ɣur-i, bɣiɣ nekk ad sɛuɣ tili n gma, tili, xas ḍulem-iyi, xas baqi, bɣiɣ ad sɛuɣ imawlan a ccix. Bɣiɣ kan a ccix, xas steqsi-inu kan a ccix, ad iyi-d-tiniḍ a ccix, ma ur ḍlimeɣ ara yemma-agi. Ma wwiɣ ara a ccix ddnub, d ayagi. Naɛam, ad tesliḍ. Ṣaḥḥit a ccix. Tanemmirt a Werdiya. Tanemmirt. Dagi yesḥissif ula, yesḥissif, subḥan Allah, subḥan Allah. Tamezwarut a Werdiya, ad am-iniɣ, ncallah ad kem-yessiweḍ Ṛebbi ɣer lebɣi-m. Icbi Ṛebbi tagi mačči kan d lfetwa i teḥwaǧ, teḥwaǧ même lemṣalḥa. Xaṭer atan d aɣbel. Tura aytmaten tiyessetmatin, ahat ad d-nefk akka tiririt i ṛṛadyu, d awellah, d nnaṣiḥa, walakin tikwal mačči d aya, ilaq face à face. Xaṭer ayɣer yiwen ahat yettkemmil di lkaf, ileḥḥu di lfusi, netta yerra iman-is d belli atan di ṣṣwab i yella. Mais c'est faux. Bac yeɛni ad am-inin, ilaq ad teǧǧeḍ gma-m, wagi d leḥram, wagi d agzam idammen, qeṭɛu ṛṛaḥim, u qeṭɛu ṛṛaḥim ur iǧuz ara. Ur iǧuz ara, d leḥram, u nettat, Werdiya, subḥan Allah, d-qqaren nekk bɣiɣ ad sɛuɣ imawlan, d lḥeqq-im. Tawḥidt, tin yebran, d lḥeqq-is ad d-nekk bɣiɣ tili n gma, d awal yesɛan azal. Wallah, ur ẓriɣ ara ulawen lɣaci acu ten-yuɣen, yeɛni. Normalement, yiwen ma yesɛa ul-is d aẓru, ad isel i tiɣri-agi n weltma-tneɣ Werdiya, ma d-in bɣiɣ tili n gma, bɣiɣ lḥurma n gma, ula ma yeḍlem-iyi, ǧǧiɣ-as, semḥeɣ-as. Lukan d lebɣi, ilaq ad d-iḥnin wulawen, ad d-iḥnin wulawen. Ayen i d-qqarent akka yessetma-m akked yemma-m, ɣelḍent, ccḍent. U kemm ur tesɛiḍ ara ddnub, ur tesɛiḍ ara ddeɛwessu. Xdem ayen yellan gar-am d Ṛebbi, ur ttagad. Mačči d lmeɛna-is imawlan sɛan ddeɛwessu, c'est-à-dire ad xedmen ṛṛay-nsen, u ad xedmen lbaṭel, yerna sɛun-d. Jamais. Yemma-m-agi lukan tura i d-tsel, ad s-iniɣ, ula ma tedɛa-yam s ddeɛwa n ccer, ur kem-tettḥaz ara. Ṛebbi ur d-iqebbel ara, parce que Ṛebbi d aḥeqqani, mačči d ḍḍalem. Ṛebbi di Leqran yenna-d, وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. U di lḥadit lqudsi, iḥerrem ḍḍulm f yiman-is qbel ad iḥerrem fell-aneɣ. Yenna-d: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. U Ṛebbi yenna-d di laya nniḍen: وما ربك بظلام للعبيد. Yeɛni, aṭas n layat, aṭas n laḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i ɣ-d-isefhem belli lbaṭel d leḥram. U ma yella yemma-m teḍlem-ikem, ula ma tedɛa-yam, ur ttaggad, ur tesɛi deɛwessu, ur teḍlimeḍ, kemmini i yesɛan lḥeqq. Ncallah ad ili tefka tameẓẓuɣt i lawan-agi bac ad tsel. Ma yella ad am-inint ilaq ad tgezmeḍ iẓuran akked d gma-m, dagi ccḍen ɣelḍen. Ad yehdu Ṛebbi gma-m, ncallah ad yissin yessetma-s, ad yissin yemma-s, ncallah ad irden wulawen. U daymen neqqar-awen yiwen n wawal ay atmaten, ḥfḍit f yemɣaren, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. A win yeǧǧan i yenǧan. Ḍrifa, axir a Ḍrifa, azul. Alu, ṣbaḥ lxir. Ṣaḥa Remḍan-im a Ḍrifa. Saɛdi, akken ma tellam dinna, ncallah. Ma nnbi merra. Tanemmirt a Ḍrifa, seqsi-yi, aql-ikem srid ak Ccix Mizri. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix, nniɣ-am, uma yella sawleɣ-n, win umi n-sawleɣ ur d-ifhim ara d acu s-d-nniɣ. Yiwen yesgall-iyi f nnesxa di lbaṭel, nekk nniya ṣṣfa, ẓriɣ ayen akken i f-iggulla. Taɣawsa-nni ur tt-ddimeɣ ara, ur tt-xdimeɣ ara. Netta, d acu ad d-yini ccṛeɛ, win akkenni i d-yeppusin i ṣṣnap, gguleɣ at Sidi Ṛebbi, ur yumin ara s win i ɣ-ixelqen. Ya Laṭif. Iddem-iyi-d nnesxa, isgal-iyi fell-as, win ur numin ara s win i ɣ-d-ixelqen. Yumen s nnesxa ad d-ggaleɣ fell-as, ur d-yumin ara Ṛebbi ɛzizen i ɣ-d-ixelqen ɣer lqaɛa, ur yumin ara mi s-d-gguleɣ yes. Nekkini ur d-icebber Ṛebbi yumen ittalla. Bɣiɣ ad ẓreɣ, yettemma ddnub fell-as netta, nekkini ṣfiɣ, ẓriɣ taɣawsa-nni a ccix, ur tt-ddimeɣ ara, d taɣawsa-w, nniɣ-d gguleɣ-d Sidi Ṛebbi, ur d-yumin ara, yewwi-d nnesxa, ini-d fell-as tmara, wwteɣ fell-as, xaṭer acu ẓriɣ taɣawsa-nni inu, d lḥeqq-iw, mačči d lḥeqq-is netta. Anɛam. Gguleɣ-d Sidi Ṛebbi, win ur numin ara s Ṛebbi yerna yettẓalla, d acu ad d-yini di temsalt-agi a ccix? Keččini teẓriḍ ccariɛa, teɣriḍ. Tanemmirt, tanemmirt a Ḍrifa. Ad tesleḍ i tririt, ruḥ di lehna, ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Ccix Abu Yezri, nseḥ-it. Ya wallah, d ayen ẓẓayen. Ma iruḥ lmizan, Nawal, si lɣaci, vraiment d leɛjeb. D aserwet kan, yeɛni, ma inin isserwat berra i wannar. A Ḍrifa, awal-agi d-tenniḍ, lhar ihuzzaɣ ntaɛ ṣṣeḥ, yeɛni, yejreḥ tasa, yejreḥ ulawen. Nek seyfen-tt. Seyfen-tt i wakken ad tgala f tektabt n Ṛebbi. Ayen ixdem umdan-agi i kem-isgalen s nnesxa, yeḍlem, yeḍlem, yeḍlem. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Tegguleḍ s Ṛebbi ɛzizen dayen. Ur iǧuz ara, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad tesgalem imdanen f nnesxa. Ṣafi, daɣ rnu-yas ayen nniḍen. Ad s-tiniḍ ilaq ad tegaleḍ f nnesxa yerna di Lkaɛba. Ruḥ ger iman-ik s axxam n Ṛebbi, ad nruḥ s axxam n Ṛebbi, dinna teggaleḍ bac ad amneɣ. Mi d leɛjeb. Ṛebbi subḥanu yella deg uxxam n Ṛebbi, yella di Ɛin Lḥemmam, yella di Lqahira, yella di Tunes, yella di Lezzayer, di kul mkan. Acu d axeṣṣar-agi? Ma fat, déjà, lemgilat-agi kan meẓẓayet, bac ad s-tiniḍ i yiwen, nekkni awah a Ṛebbi, am akken d-yenna ccṛeɛ-nneɣ, ad yili ḥusn ḍḍenn. D yiwet n tɣawsa, temxalafem fell-as, tenna-yam-d ma inem neɣ inu, ad s-tiniḍ inu, ikfa wawal. Ma yella tiwḍeḍ tegguleḍ-as s Ṛebbi ɛzizen ur yumin ara, ça veut dire lɛebd-agi ilaq ad ixdem une révision. Ilaq ad idawi iman-is. Lmeɛna-is, liman-is, ur d-qqareɣ ara ulac-it yakk, walakin iḍɛef bezzaf liman-is. Wa d-iniɣ ayen nniḍen, yeḍlem. Wagi kem-isgallen s nnesxa, yeḍlem, yeḍlem, yeḍlem. Atan ɛawdeɣ-as-d, ncallah ad yili-ttak tameẓẓuɣt bac ad ifhem belli ur ilaq ara ad d-yerr awal Ṛebbi subḥanahu nnesxa, c'est-à-dire ma s Ṛebbi ur yumin ara, neɣ d acu d axeṣṣar, acu yeḍran? Ma s nnesxa ad yamen. Ça veut dire, Ṛebbi d yiwen. Ṛebbi d yiwen, barakallahu fik, Ṛebbi d yiwen, kemmini ur tesɛiḍ ara ddnub, madam yesgall-ikem tegguleḍ-as, mi s nnesxa, ddnub ur tesɛiḍ ara kemmini. Ḍrifa, teḥṣu ddnub n umdan-agi, d acu-t? Netta yesɛa ddnub, c'est-à-dire, yers Ṛebbi, d Ṛebbi ad t-iḥasben. Nekkni di tcerɛit, ad nwelleh, ad d-nini leflani yecceḍ, leflani yeḍlem. Mi amek ad t-iḥaseb Ṛebbi subḥanu? Win d Ṛebbi i yettḥasaben, nekkni ur nettkundani lɣaci, ad d-nini kan tḍelmem, ma anda yeḍlem umdan, lɛebd yeffeɣ i tcerɛit, ad d-nini yeffeɣ i tcerɛit. Ayen ixdem akka, d tuffɣa n tcerɛit, yeḍlem s waṭas, ilaq-as ad itub, u ilaq ad yuɣal ɣer yir lɛada-agi neɣ yir ṭṭbiɛa-agi, ad isgalla imdanen f nnesxa. Ad nruḥ ɣer usiwel nniḍen, Amal, azul. Azul fell-awen. Axir d rrbeḥ. Xerjmen axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nneɣ. Aql-ik mesla dak Ccix Buyezri. Sslam ɛlikum a ccix. Ɛlikum sslam, lɛeslama. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef temɣart-iw. Ma yella yagi ur tezmir ara ad tuẓum, yugi-yas ṭṭbib ad tuẓum, tesɛa lehlak n wul, tesɛa lehlak n sskeṛ, en plus tesɛa le goitre, donc tess ddwa fell-as. Tesɛa tlata les traitements, ṭṭbib yugi-yas ad tuẓum. Aseggas-agi teqqar ilaq-iyi ad uẓumeɣ, am kenwi akk i tuẓamem, am nekk ur tuẓumeɣ ara. Nniɣ-as ma yella ddnub nekk ad t-yawi, nniɣ-as, puisque ṭṭbib yugi-yam, même mmi-s ila médecin-ines ur tuẓumeḍ ara, donc bɣiɣ ad s-tesfehmeḍ belli ayagi txeddem, belli ayagi tebɣa ad texdem ur ilaq ara. Awi-yas kan ṛṛadyu i leɛnaya-m bac ad tsel tura kan, yeɛni, ma d abik. Anɛam? Ssiweḍ-as ṛṛadyu bac ad tsel, s umẓuy. Ar tama-m, Amal. Anɛam? Ar tama-m i tella. Attan deg uxxam di tmurt, donc j'espère ad iyi-d-tsel ass-agi. Sawleɣ-as normalement ad iyi-d-tsel. Ncallah. Dɣa ad d-nerr ɣef useqsi-m, Amal, ssawel. Tefhem-as-id belli que, puisque ça plusieurs traitements, tezmer surtout yiwen ddwa n wul, ilaq-as 12 heures de temps, tsew yiwen comprimé ṣṣbeḥ, yiwen tameddit, ilaq 12 swayeɛ, deg yiḍ, seg ɣer lmeɣreb alamma ṣṣḥur, y a pas 12 heures de temps. Acḥal leɛmer-is, lɛebd i meqqren akka? 68 ans. 68. Ça fait 2 ans ayagi, ça veut dire ur tettuẓum ara, donc yugi-yas ṭṭbib. Tanemmirt a Amal. Ṣaḥḥit, ad ken-iɛin Ṛebbi. Ruḥ di lehna. Ccix Buyezri, meslay-d kan zgelli ɣef Karima, ɣef waṭṭan n sskeṛ, tagi tenna-k-d tesɛa aṭṭan n sskeṛ, lehlak n wul, le goitre, aṭas n waṭṭanen-is. Tamezwarut, ad s-d-yawi Ṛebbi ccfa. Ncallah. Tis snat, ad s-iniɣ i weltma-tneɣ Amal, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tislit yettxemmimen ɣef temɣart-is, am iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah tura tili tamɣart imeslayem bac am tefk dɛwet lxir. Ncallah. Barakallahu fik, Amal. Madam tesɛa akk lehlakat-agi akk merra, ad s-d-yawi Ṛebbi ccfa, ccṛeɛ as-iqqar ečč Remḍan-im. Ečč Remḍan, iǧuz-am, iǧuz-am. Ayen, xaṭer am akken d-necreḥ akka zgelli, nenna-d belli ma yella amuḍin yuḍen, netta déjà yeẓra iman-is, yeɛni yuḍen, rnu ṭṭbib yenna-yas ečč Remḍan, ccṛeɛ yenna-yas fdut, ssufeɣ fell-as iṭɛam miskin i igellil neɣ igellilen, yeɛni 30 wussan, ṣafi, d tagi d tawwurt i d-yefka ccṛeɛ. Ur iǧuz ara bnadem ad iger iman-is i ṭṭiq, neɣ ad ihlek iman-is, parce que ccṛeɛ yenna-k xaṭi. Atan ddwa kan i tesɛa, ilaq mkul 12 n ssaɛa, nekkni nettuẓum kter n 12 n ssaɛa. Ṣafi, amek ad txedmem? Yal 2 swayeɛ, ilaq ad tsew ddwa. Ilaq ad tsew ddwa. Ad taɣ awal i ṭṭbib, ad tsew ddwawi-ines, ad tečč lmakla-is normal, ulac ddnub fell-as, wa tessufeɣ fell-as lfidya, u ma d am nettat am nekkni yuẓamen, kif kif di lajer. Yeɛni tesɛa lajer. 30 dinar le minimum, 30 dinaren, 30 dinar, 3000, bac ad nefhem yakk, wagi le minimum. Ma yella win yebɣan la moyenne akka waḥed 100 dinar, 10000, neɣ ma yebɣa akter, Allah ibarek, yeɛni akken tesferḥeḍ igellil-nni, ncallah Sidi Ṛebbi ad yefreḥ. Walakin 30 dinar tekfi, yeɛni tujzi'u. Ad as-uɣalent di lmizan n lḥasanat. Ad as-uɣalent di lmizan n lḥasanat, ad yeqbel Ṛebbi. Ẓriɣ akka ad d-nnaɣ ẓẓay f yemdanen, am yini acḥal i yettuẓum, mbeɛd ass-agi kfun ad tuẓum akk imawlan, nekkini ččiɣ Remḍan, lakin d ccṛeɛ akka, d tagi d tacerɛit. إذا سلب الله ما وهب أسقط ما أوجب, u necreḥ-d lqaɛida-agi, nedheb qbel ḥin. Ṣafi, nas kkes aɣbel i wul-im, ad texdem akka s-d-nenna, tesɛa lajer d ameqqran, wa s-d-yawi Ṛebbi ccfa. Netta, au contraire, Ccix Buyezri, ma tuẓam, tesɛa ddnub. Ma tuẓam, tesɛa ddnub, xaṭer tkellef iman-is s wayen ur tt-ikellef ara Sidi Ṛebbi. Ṛebbi Lqur'an Lkarim, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ha-tt-an, après yenna-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Sidi Ṛebbi yebɣa liser, yebɣa tifsus fell-aneɣ, ur yebɣi ara aɣ-yerr di ṭṭiq neɣ di lḥaraǧ. Ad nruḥ srid, ad neṭṭef asiwel d aneggaru, Lyas. Faḍma, si Bni Dwala. Faḍma, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d lbaraka. Yemma texdem l'opération iḍelli. Ya Ṛebbi ccfa. Tebɣa, Allah yesselmek, tebɣa ad k-d-tini acḥal i ilaq ad fkeɣ i la journée. Semḥ-iyi, ur d-sliɣ ara ass-agi lpuṣt, ur ẓriɣ ara acḥal. Maɛlic, ad tesleḍ, ncallah. Wagi d aseqsi-im, a weltma. D wagi. Tanemmirt, qqim akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ccix Buyezri, ad nɛawed, wagi d aseqsi, wagi d aseqsi, d acu, acḥal ilaq ad ssufɣeɣ? Ilaq yudaɣ lbayan i d-nebgan, ma ixaṭer iḍelli texdem opération. Ur neẓri ara est-ce que d yiwen n waṭṭan, xaṭer di lfiqh umi qqaren المرض الذي يرجى شفاؤه. Tafeḍ yiwen iṣeḥḥa, d argaz neɣ tameṭṭut normal, walakin yuḍen yiwen n lehlak di Remḍan, ixdem-as l'opération, mais après, neḍmeɛ ad yeḥlu. Ad yeḥlu. Tura ma yella d lehlak i yettwassen belli ḥellun s-yes medden, mačči les maladies-nni, lehlakat-nni n lebda. Din acu ad texdem? Maladie chronique. Maladie chronique. Tura ma yella texdem kan l'opération, tella s lǧehd-is, s tezmert-is, tehlek kan di Remḍan-agi texdem l'opération, deg ur tfeddu ara, ad terju alamma teḥla, s ttawil-ines, balak aggur, cehrayen, sya ɣer ccetwa, ad teqḍu, ad terr ussan-nni, aggur Remḍan tečča-t merra, parce que texdem l'opération, c'est normal, teḥwaǧ daɣ convalescence, ulamma teḥla di ssmana, 10 ayyam, neɣ aggur, neɣ aqel n waggur, tesɛa une convalescence, ula qqar daɣ ad tuẓum din, ad tkemmel alamma teḥla 100%, ad texdem contrôle akked ṭṭbib-ines, c'est bon, kulci yuɣal s amkan, c'est bon, dinna ad terr ussan-nni, ad teɣrem ussan-nni i tečča. Tesɛa aseggas merra zdat-s. Ussan ad d-yasen ar zdat, ussan n ccetwa, fessusit, sehlen, u ad iqbel Rebbi subḥanu. Walakin ma yella lehlak-agi tuḍen yemma-m, d lehlak, yeɛni, semḥ-iyi, terǧa ara ḥellu-ines, texdem opération i lehlak mazal-it meqqer fell-as, dagini ad tessufeɣ lfidya. Lfidya, nenna-d le minimum 30 dinar. 3000. 3000, 3000. Ma yella la moyenne 100 idinaren, 10000. Ma yella tebɣa ad ternu akter, ad s-yefk Rebbi lajer akter, am nettat, am win yuẓamen di lajer, sɛan lajer, mebla ma tehlek ul-is, ad tekkes urfan i wul-is. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, ḥsiɣ ara mazal-itt Samya yid-neɣ. Samya. Salam. Axir d rrbeḥ weltma, seqsi. Axir fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ Docteur Bouizri, ma ulac aɣilif. Aql-ikem srid yid-s. Aslet, nekkini helkeɣ fibrome, ṣafi aql-i aggur 25-agi kan, ur ttizdigeɣ ara. Anjur ad izdigeɣ, anjur xaṭi, ṣafi ɛeṭṭel-iyi f tẓallit-iw wala f Remḍan. I d-mleɣ amek ara xedmeɣ. Ma yella ttxelliṣeɣ surtout di Remḍan-agi chaque jour, neɣ amek? Tfehmeḍ-iyi-d? Fehmeɣ-k. Wagi d aseqsi-im a Samya. D wagi. Tanemmirt a weltma, ad d-nerr ɣef useqsi. Qqimet akka s ttawil n ṛṛadyu, Ccix Bouizri, Samya tenna-k-d tesɛa fibrome, ur zdiget ara, tettazzal d idammen, teḥbes taẓallit, ur tettuẓam ara. Amek ilaq ad tɛewweḍ? A weltma Samya, semḥ-iyi, tamsalt-agi teḥwaǧ kra n ttfaṣil. Bɣiɣ ad d-iniɣ ma yella muddat lḥayḍ, lɛada, les règles-nni n tmeṭṭut. Ma yella tessen iman-is, ma yella ttasent-id matalan sebɛa wussan deg waggur, teẓra ussan-is. Après, nnig sebɛa, yeɛni mazal ɛeddan 7 ayyam u mazal ur teṣfi ara, ur zdiget ara. Dagi ad ternu 3 ayyam, wi qqaren listiḍhar. Xaṭer iwakken ad tekkes ccek. Ad tekkes ccek. Le maximum, akk le maximum, ad texdem 15 yum, le maximum. Le maximum, yeɛni, fkiɣ-d, yeɛni, kan s lemɣawla, madam lweqt atan ifut, wama aṭas n ttfaṣil i yellan, le maximum 15 yum. Neɣ ad texdem 7 ayyam-nni-ines, ad ternu 3 ayyam listiḍhar, d aya, ça veut dire 10 jours, ad teḥbes. Après, si 10 ayyam d asawen, ad tuẓum u ad teẓẓal normal. Ma tezmer i Remḍan, bien sûr, ma ur tezmir ara, ad tuɣal tesɛa lḥeqq ad tečč, u ad teqḍu melmi teḥla di lehna. Ma yella taẓallit ad teẓẓal, xaṭer wigi qqaren-as damun fasid. Qqaren-as dam listiḥaḍa. Ilumi qqaren dam lḥayḍ, wagi d lɛada i d-tettasen tameṭṭut normal, naturel, walakin illa idammen i d-yettasen après lɛada-nni-ines, ad ternu 3 ayyam en plus bac ad tekkes ccek, qqaren-as winna damu listiḥaḍa, semman-as di lfiqh lislami damun fasid. Damu maraḍ, d lehlak, madam d lehlak, ad teẓẓal, mkul taẓallit, ad s-taɣ luḍu, ad teẓẓal u xlaṣ. Ma yella Remḍan ur s-tezmir ara, parce que tezmert ur tesɛi ara, dinna ad teǧǧ alamma iɛedda Remḍan, s ttawil-is ad terr ussan-is. Tanemmirt, Ccix Bouizri, kečč i d-iqqimen akka, ṣaḥa lfaṭur-ik, ttiɛad yid-k di tedwilin i d-iteddun, dima di tedwilt tcerɛit i d-yettwaɣen ɣur-wen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yal lexmis si 11 armi d 12 n wass.